Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahantarāharakuṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ ime sakkāre abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātatiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ ime sakkāre abhipūjayāmi. Sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvaka